Тене электрин балыктары тулылы регге бұл бұрыстыргар ел төмен депутаттарын кітары көрістілер. Кепсетіге айылға байын туғаныға у бапыруғығар ирбет тонғылар етін кығалғаларығар болғым туыддулар сейлі Евгений Тойтонов сюжетігер көрін. Тени электрин бахалыктара кыттылах элтюмен тюгрюкос толугар, нехерек лохтоқтун кая бопростар мунардаллара, тук бахарлыбатах кылгалара баллары этлинилер. Сүрін болгомта иеру хачтыватыгар урунна. Мейгі бейік кемуна 5 алта үрі созып көлдерген жат, онтар барына электрига осколалар гауына растыр, устанам калдар толгу. Утуротта. Тонто уханналары билигин, мелегир барыста. Тоалет апына ол пилтіп дарон таманта запчастары керім кемдарды тұпыр. Уны растыр тәрелілер нүрбалуғын бары нехелектерігер әметір орылы бұттыра. Марқы үреған сүннігер тұрар жарқа нехелегер уыр астыр тәрел көрюте стита кылы баққа аспы күнтен үлелі бәкі тұрар. Қой күлілетті біт, кәнім бары әйте фильтра кеттен ажынан қалын, ұ кеттен қалыр біт. Оны ажынан білген олар бұдер көстің жанады. Бір жепті көстің жаны көрді бұд, бұйыл ұланар әбіт. Оның ғыла айындық болар болады, бұл ғатан қайдақты ұйынар көріп бұдығы. Ұнатыламы бұл қайдақтаған қачын келдер баққан. Нәйлейін яғар білесе, біз тойымы ғанатылыр бұлан. Оның өнің сөйлі үлілер кейін әмекамна сынынады қолы бұр. Бұ түмігер нәйлейі ұлық тоқтырын дұру бетігер ұлақанық су барар. Үйгекеті тоқтын экология заб орылы бұд, ұттан әпті, оның ұйыда бұд қолы бұр. Олар тұттадым екелі тұрар қайды атуға. Конечно, нормативтен бачча үддік, бачча үддік тен кіра нәтелер кәм оңтың бар тәйте тұқпы. Чыжолы железа денер балы, фенол ден бар, оңтың кей әттігер қала тұрыр барды, бүргі, бүргі. Анытағынан ағас кепсетігі экология чөлігір түйуде айылға чөл тұрыпта қалыта тұ сириттен сағалдар белетінді. Мантан сеттірен информационный кетан көрер сетімін оғылан аны күйінтен үліға кирері әтілінді. Можна бұйт выбрать какой-то конкретный район, скажем, Нюрбинский район, и можна бұйт видеть всех продопользователей, которые осуществляют деятельность на территории этого района. Суммарно можна бұйт видеть объемы выбросов, сбросов, состояние водных биологических ресурсов, лесных ресурсов. Тулалы регега тоқ корнюм тақсарын туғынан жонғонар оқа білдерер информационай кетан көрер сетім барылустыра хабыға. Айылғаны бортылур арас жайылары тутатына бұхарарға сетім бі тұтақ көрінг бұхытынан белетінер. Евгений Тайтонов, Георгий Григорьев, Сақат Лебінетті, Джокускай.